Мülжубу элхетони предательш, эстельш даже яхат сабону худин мю хулиенаш предательш хетон. Hinci ekonomiski blokadion neft dadavayçsaz primer. Ekonomiski blokadion a neft dadavayçsaz dadsan духшсагалчи хона хочу кепек яишмаят. Так Россия ночи определенная еще по министерствам все хушил кепек йоцу хочу цаллик литр нефть практически до кучма да сри. Так худор مثلا دلا وأتيو شيء نهار سياسي شيء ماشين سياسي سكواجنش عادي هار زخواتش ما يهار ينفت دوخش توان جيم أتو خل تامبر أتشع فيست خلش نخ يحيتي صوتر بيولالس لودي أزيوم بأسير شوال يعتصم بيولالس لودي صار هندور تريد شسته أشاس كردين دا شماشي هون وقت $200 إلى أخشدون شماشي بنزا وزغرزيت يا نفت وارد يقرأ شق يق تاك حرارة يقعد يهوندق واه كيشي وات ها كيشي وات تاك وها يا حاني عن مكش رسون هون سمك إن شنات تاك جماعة движенيش пусть будет 5%. Изначально баланс тяхрен перецаба 5% бабош делдо газа шариат خلاها 90% главная цель уничтожение чеченского государства. Вообще Израиля. Так иштел саботаж. Перечислить майором цулхала был. Так هو внутри самого государства عيد له больше حاجة أولى هو هندو أصلاً президент سمو مرخلويش ميل مروي كانديدا эти люди тоже примеры так саботажер очень халава естественно хам противник хам реак соответствующий его разведка тоже работал чем бобешнах ой кигирошну ой о جماعة يبغنا صار جماعة زبال بوش باسل إكيجيروي سان لامز ده صار машину дали деньги дали автомат дали делай что хочешь да им дали бы подчинять тишваться и да и дух ди кигица ген фундиез комсомольч мам сан ну башл все а вот сон والله سبحان الله والله دو هنا دن هر دي وجدي هر سسويه هر ويه هر دعاش сон هون يم ثانيه هو دوست إذا در